¿Tú sabías que con una naranja y una cebolla morada se limpian los pulmones mejor que con 100 jarabes? Ingredientes: naranja con cáscara, cebolla morada, limón completo, 4 dientecitos de ajo y un trocito de jengibre. Esto se hierve 10 minutos nada más. Luego se cuela y queda así, fuerte, natural y directo para los pulmones. Arranca el moco, calma la tos, baja la inflamación y te abre el pecho. Si te animas, escribe naranja y te mando tu saludo.